Prezidente Konsellu Libertasaun Nasionál hateten, sidadaun Indonézia ne'ebé alegadamente falsifika dokumentu pensaun veteranu tenke prosesa tuir lei. Iha loron 31 fulan Dezembru tinan 2025 ne'e, Autoridade Seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál, identifika sidadaun Indonézia feto ida, ho inisiál FN, dupla sidadania, alegadamente halo falsifikasaun dokumentu hodi simu pensaun veteranu. Prezidente Konsellu Libertasaun Nasionál, Vidal de Jesus Riakleman hateten, lei la permite sidadaun sira atu falsifika dokumentu hodi hetan pensaun veteranus, tanba ne'e sidadaun Indonézia feto ne'ebé dupla sidadania alegadamente halo falsifikasaun dokumentu hodi sai benefisiáriu ba pensaun veteranu ne'e tenke prosesa tuir lei. Ne'e labele, ne'e labele tanba ne'e falsifika dokumentus. Primeiru, nia hela tiha Indonézia ne'ebá. Ó dala ruma timoroan, ó bele mai Indonézia. I depois iha tan sertidaun RDTL, kartaun eleitorál, buat sira-ne'e hotu. Pois bem ke ita-nia polísia sira prende. Se la prende karik, Estadu lakon osan ba ema ne'ebé hanesan ne'e. Agora, atu dehan de'it, se nia veteranu, ne'e ekipa sira halo verifikasaun, ba rejistu 2003 nian, 2005 nian, mai to'o 2009 nian. Ne'ebé iha ne'ebá ne'e, sé mak partisipa tinan ida, tau tinan ida, partisipa tinan rua, tau tinan rua. Agora, evita buat ida falsifikasaun dokumentus. Kuandu falsifikasaun dokumentus ne'e, automatikamente kontra lei. I sé mak kontra lei, primeiru ne'e se nia simu tiha osan, ne'e tenke multa fali osan ba Estadu, i nia bá kadeia. Ida-ne'e maka lei dehan. Husi be konsellu seidauk identifika, mas tuir loloos tenke identifika, tenke hatene. Ema ne'e halo kartaun eleitorál, halo sertidaun RDTL ne'e, sé mak favorese para halo buat ne'e. I sorte polísia kaer. Se polísia la kaer, buat nia bele simu osan fulan-fulan, Estadu bá rugi. Tanba nia la halo buat ida, nia la partisipa iha rezisténsia. Ida-ne'e be ha'u hanoin, situasaun ida-ne'e ne'e kabe ba autoridade sira iha ne'ebá, liuliu ba polísia sira tenke halo investigasaun. Halo investigasaun para ita bele hatene nia ne'e veteranu ka lae. Nia ne'e partisipa iha fundu ne'e ka lae. Prezidente CCLN ne'e mós hatutan, durante iha prosesu luta ba libertasaun nasionál, iha sidadaun Indonézia balun mós fó kontribuisaun. Atu dehan de'it mós, iha funu laran ita hotu hatene katak, iha ema Indonézia balun mós partisipa hotu iha funu. Por ezemplu, hanesan iha Ermera, iha ema Indonézia ida kan nia partisipa sai estafeta, ita haruka bá, haruka mai, ne'e iha. Mas la'ós hotu-hotu ne'e, iha ida rua de'it mak halo ida-ne'e. I hanesan mós ita-nia uluk be ita-nia tentara sira, ita-nia polísia sira, ne'ebé halo parte Estadu Indonézia. Sira mós fó kartus mai laran, sira mós partisipa hotu iha organizasaun klandestina. Maibé ita la dúvida tanba responsavel sira hatene hela. Se sé mak partisipa ne'e, uluk ne'e ita iha estrutura forma iha munisípiu, aldeia, suku, ne'ebé ita iha NUREP, SELCOM, zona, subrejiaun, sira-ne'e iha hotu. Ne'ebé responsavel sira, ó funu ka la funu, mas sira koñese. Se ema ida hanesan daudaun ne'e, se ema ida la koñese, quer dizer que ema ne'e uluk lakohi ukun-an. Ou ema ne'e dala ruma ema Indonézia ida. Ida-ne'e tenke prosesa tuir lei. Sidadaun Indonézia feto inisiál FN ne'ebé alegadamente halo falsifikasaun dokumentu pensaun veteranu ne'e, Autoridade Seguransa Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Diresaun Nasionál Investigasaun Kriminál, koordena ho Autoridade Migrasaun iha fronteira Batugade, kaptura no submete ona ba prosesu investigasaun hodi lori ba Ministériu Públiku. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.